Ruanglat meic guayna kum thay di ni. Ai thu baihmei lat khang suang Ruanglat sa gay thina. Sa zu zu thina. Ruanglat sa kan thi doi. In between I may mix up. Kaganv timan da makna salou nimei lat tei ai kumna direct sa rap kan the. Alau nunc, nangniw tuang future, nangniw zauc gut pi ganv khou, nangniw ruina thaylou mak nuh makmei thukmei kalam the, human development tw bammei hei tabui cho twmei. Nami hei taloupui bam guay khou gaysina ai sa bammei lat bam the, sei ni continue swna sa dat puni, latkaeng khat kanei how bam dat nuh e. Thukmei thu, maansei tw bammei human being tw bammei aniu hei kadai swna Christianmei nunc khang thu Ravguangc lwnluina damcloumei nunc the tw tuang the. Ravguangc lwnluina damcloumei twmei tuang philosophy ta aniu zauc chuyna zauc khou re tw the. Maansei ganv khat tuang capability, possibilities hei limitless tw tuang e. Mei khou tabui ruina confirm sw bo twna sa tiki, Bible khou ruina kum sa bo, Ephesians 4 tuang 13 khou tei, nangniw ruina gay kauh kumei, ngam kauh kumei, nangniw rui taanc ngam nuhmei ha, Ravguangc tuang hiangrian, Khrista tuang hiangrian nganvna nangniw hei ngam ku nuh e, gay ku nuh e twna sa tuang ci. Kaneimei khou ruina, scientist nunc guay ruina sa bammei ha, taw kandih khou chuchui the twna sw bammei maansei hei, taw hei rocket kasiam lana, mobile kasiam lana, tabui tabui nuclear bomb kasiam lana chuchui the tw bammei maansei guay ha, only 20% of our human brain sinsw bammei ha. That means 80% is yet to utilize. Kummei ti tu 20% sinsw sini maansei hei di swchui bammei ti tu 80, 90% sinsw thau ti tu tabui phau tan ngam puni maansei ha. That is the possibility we have. Kathumhmei khou ruina, sidaukan development practitioner nunc ni sa bam e, human resource twna sa tan rui khou ta. Human resource mei tu, na akaina taw lu chwn chuyna swan kamei tei, she is good at singing. I don't think so, she is not just good at singing. Naguan ni suang thay khang de, phey ni suang thay khang de, lam ni lam thay khang de. She must be able to do some, several other things. Kumtina human resource samei ki tu human possibilities twna sa ra khou, sa bam tuang ci. Hei kathumh ha, triangulate, Bible rui sa bammei, scientist rui sa bammei, development practitioner rui sa bammei kathumh hei triangulate swna zauc tiki maansei tuang human being tuang capability, possibilities hei kanganv mak ge tw tuang the. Gay ku khang, ngam ku khang kanganv mak ge tw tuang the. Mi hei nangniw rana ta, nangniw lwmlou nina the mi ha. Meic baihmei ta lwm khang mei, I can do twna sa ngam khang. Meic rammei sw ngammei ti tu ai ni ngam de twna sa ngam khang. Thukmei foundation the mi ha. Nangniw tuang future tuang foundation themei twna hei. Taw ai sa bammei lat bam twn tei, nang rana nangniw ta lwmlou ngammei tu tei, you will be able to do it. Ai salou ni. You will be able to do it. Nangniw rui taanc nina pheng bammei kaguay tei, nangniw taanc ngam puni de, nangniw sw ngam puni de tw tuang. Mi tuang lwmmei tei, nangniw rana, si sing singna nang rana ta nangniw lwm the tu thei, nangniw ngam puni the tw tuang the. Kumna atuang duimei tuang experience khou ni ai rana ta bam bam tuang the. Ai dai thaumei hei tu dai zaeng khou rui dai thau e. Apui apu ruina graduate luai rapmei tang, mei khou ruina makuat dat ngam mak khe twlou tuang the. Kaniw rui ngammei makuatlou the. Hei tang graduate luai rapmei tang makuat dat ngam mak khe twlou tuang the. Thank you so much, gay the. Mi tang kummei thu ai chang karam kan twna karam thaumei hei, master ni ai foreign khou rui chamluai dat the, country ruh bu tat the, July khou ra result lou tei ai visa process lou kan e, Europe khou tat dat puni. Europe khou tat nimei hei zaeng sui dou tat puni, Netherlands khou kaina Land Conference zauc puni, Berlin khou gula twna German mei MP guay ta ai pri ra tat puni, donor nunc ta pri ra puni, Brussels khou gulana European Union tuang leader nunc ta ai pri ra tat puni. Hei tei luai dat kani tu thei, Geneva khou Expert Mechanism on Indigenous Rights lam khou discussion ga khou ai panelist swna, resource person swna ra tat puni. Tabui zaeng, I can do it twmei khat thu Rav rui akhou katina confident tiilou tuang se. Kum tina kum kachaeng nai ta kha tuang. Taanv tat khang, sa tat khang, kum kachaeng nai ta kha. Ni, hei zaeng rui nangniw khou ai ranna challenge swlou nimei hei ramh bai khat si kakhan mak khou, nang rana, I can do it, kazaeng thu ai Ravguangc luluina damcloumei maansei akhat de twmei ta nang rana nangniw bing bingmei ram lwm lwm rey liang ni nai tw tuang the. Kum tina English mei nunc ni sa e, taanv taanc thau pui ganv khou, lat peyna sa puni kandihmei guay, nang kummei ngam tuangmei, nang kummei zan, nang kum, nang kum, nang ta peyna lat sa puni meic baihmei rui. Kum tina meic baihmei nunc ni kum sa bo, what other people talk about you is none of your business, sa tuang si. Ni, nang ta meic ram rui sa kasi bam nu e, sa chui bam nu e, lwm bam nu e, lwm mak bam nu e, that is none of your business. Nang tuang business tu, nang rui tam bammei tei guang tang khang, nang samei tei nang tuang business the. Lwm first khou nang rana ta confident naimei tei, second khou nang rana ta lwmmei twn tei nang lwmna taanc zut ku khang si. Nang khat rui sa rau huay, nang khat rui sa rau huay tw bam nuhmei na doi. Nangniw rui taanc ni nimei twn tei ngam pan de sa thei, chuput gu tho, ngam pan de. Nai kata dak ti kiuna sa bam tuang e. Aniu Zeliangrongmei Ruangmei aniu kandih khou Neil Armstrong tw bammei bu kureymei pu tei puanclou ta, kamei bu ku tow pulak e. Kum tina, sei kamei nangniw pang khou hei, ai bu ku khanina karam bam tuang e na sa parey reymei ta thu but bailou ning zau. Ni, bai thek tho. Ni, bu kumei pu ti thek tho, nang kai tu pana latrine tu sw than dei tho, tu tu ni ni. De nang o tu ni sw ra pa kang khou. Next day bu kumei pi sa pa ta bau tuang mei na ni. Mei tei ai thay rey pi zaeng khou rui sei nangniw khou ai ra bam tuang the. Nangniw dream big. Kakhan do, daina kakhan do. Daina kakhan na taanc khou ba khou nang pammei nunc rui sa bam nuh e, bai hei tu uay tuangmei hei de, hei tu hei ta nang pammei nunc rui sa bam nuh e. That is none of your business. Nang tuang business thu nang rui tammei guang tang khang swmei tei nang tuang business de, mi sw pi nai, nangniw ngam puni twmei ta. Kaneimei khou ai sa towlou nimei the. Thank you. Kachumhmei khou rui na, human development khou top priority nangniw tiilou nimei ha, you must become good human being first. Good human being tw bammei hei, lwmlou nuhmei, sakhwang thaymei, zian thaymei, khou rui na ravchaptatmei, meic gaymei, mei hei sw rey khang the. Then the rest will follow. Baihmei guay lei zuan kan de. You must first become good human being. Mi hei nang tuang top priority sw ni nai. Kadai swna sedau kan tuang zuk khou, mi hei demanding sw liang tuang the. Kazaeng thu technology, artificial intelligence hei rui na aniu tuang taanv guay hei taanc lin thau ngam kani ti the. Sedau China khou robot rui na kasiamhmei hospital nai bam the. Robot ganv padeih rui na doctor swna run sw bammei hospital khat nai the. Kum tina, kazaeng thu robot, artificial intelligence tw bammei thu khatchia liaumei taanc o twmei tei efficient sw e, effective sw e, precise sw e. Mei twn ti taru, kumna taanc o twna samei tei exact sw kani de. Artificial intelligence le robot thu latrine kasiam o, pana latrine tham o lou thuan chaeng khwang charuk, charuk khou nang latrine tham mak dena fix lou ra ba ganv khou, every morning 6 AM sharp pana latrine phiu tan check, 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 check bam kan de robot thu. Kazaeng thu robot khou feeling mei, feeling mak twmei thu ego nimei. Sei nangniw ta latrine tham o lou thuan pung khwang charuk khou lou ding kala, ai lwmmei bo. Sei kumna, tham zai mei loumei nai nai, tham nian mei bi nai nai, tham mu bi nai nai. Kumna latrine tham mana, ai bi as, nang ni latrine na tham mana, ata sai tham ni nang ni khou. Robot tu sa tan tum ti. Kazaeng tu kakhou ego mei, kakhou feeling mei. Aniu hei, atana kum sa bang kalam mei ta sa bang kum tina, ego rui, ego rui the ta. Robot khou ego mei. Malis sw khang kasiamhlou thei ni. Ni hing robot tei charin pe malis ram sw chui sw chui bam ni. Nangniw ta malis sw sw sa ta nang pui nang pura. Nei khat zi mang khou tu ling mei na sw pung e. 3 days continuously nang ma le nang pa rui malis louna sa thau ding the. As, Thau da nung ne. Kabit nang sini, aba nang thi. Robot tu sa zat tuang ni ta. Khwang nei sw twlou ra. Lingkut khwang nei kei mak san kumna ni robot tuang kha. Ego mei. Hei zaeng rui, future khou nangniw rui taanv nimei taanv guay tei gay thu, artificial intelligence, robot, technology rui taanv ngam de. Tawmei rammei South Korea khou, Japan khou, Hyundai car, Toyota car kasiammei gay thu, mechanize sw ngam ding the. Maansei rui fix sw bammei guay tei, machine rui lou rap, lou rap. Kabam patang rap khat, machine khat guang da rap, karana thread lay rap, lay rap, lay rap. Sw tut. Operator na tini the maansei. Mi khou twbi zaeng rui na, good human being demand sw bam tuang. Mei kummei, ram khat command sw rap ta khou, huge change of command, mathang, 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 mathang ta laki. Taanv nimei tuang operator tei lwmnumei maansei kage nai pla si. Mei maansei tei lwmnu mana, nim di nim zalou rap tei na, katuang consequence ta huge. Company khang sarin, pira maan maan puni na si. Kumtina lwmnumei twmei tei demand nai liang. Seiluana san mak khou India khou ni IAS tuang entrance test khou, UPSC exam khou, paper khat hei, maansei tuang lwmnumei, lwmnu makmei, tamei good human being tei kazauh de khou tuang di. Sei Modi tuang BJP government guangmei tang khou lateral entry twna, IAS nunc guay hei, ningting syan ngammei kathumhna ta tei laizuan laizuan rap khou, meic gay mak rap khou, India hei ram khat si sw nuh mak na. How tu gay khit khit, la gay khit khit twna. Kum ti tu lwmnumei maansei tii gu da rap khou twna lateral entry sw khang karam the, fail sw e. Kummei ganv tu UPSC exam tuang entrance test khou tini paper khat thu lwmnu cho, lwmnu mak cho twmei nai katuang the. Seiluan Silomi twna, tarung khou anei ta lou chamna sw khou tei kamei ni sa bam e. Interview sw bi ganv khou SMR ta, social moral responsibility check sw puni. Nang interview guang pw ganv khou nang zan, nang tuang Twitter ID, nang tuang Facebook account, nang tuang Instagram account laa dut puni. Interview sw nimei nunc tei rui, nang tuang Facebook tuang tabui tuang social media post guay laa dut, artificial intelligence khou pat gu ra. Hei na hei katuang comment guay khou SMR check sw twlou ra. Twmei tu social moral responsibility, nang tuang remark, nang rui comment sw bammei kathui tu, kandih khang gay khang, chuzaeng khang, chwnzam khang, gaymei lat, chwnchammei lat, agay mak khang comment sw ni, or provoke sw tanmei za, kuham ham makmei lat, social media khou post sw kei o, di kei o twmei za comment sw tanmei ni check sw twlou ra. Artificial intelligence rui ta phu tut, 70% not good human being, out. Nang ta, nang charin pei ningting dam nai nai si nang ta appoint sw tuang. Kazaeng thu, syan nai, ningting nai, ngam nai pi ganv khou, meic gay mak rap pi ganv khou, you become most dangerous human being. Take the example of Hitler in Germany. Maansei 60 lakhs rui bammei ti twbi ze. Serbia khou, Cambodia khou Pol Pot, Joseph Stalin in Russia, charin charin puimei lakh lakh ching ching maansei ta ran swluai bammei ti twbi ze. Syan tu nai, ningting tu nai, ngam tu nai, meic gay mak rap khou, you become most dangerous human being. Mei tei taw ganv technology gay ku pi ganv khou dangerous sw sui na. Sei hei, number one, taw ai sa kei bammei hei, nang good human being sw ganv kage nai tw bammei hei. Kazaeng thu technology rui na aniu tuang role guay tei la ngam pat thena ci. Aniu rui ta nimei kati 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 nimei ta taw ai sini gay tu tu, artificial intelligence rui na piu bam tuang tha. Email khou rui kahow na. Germany tu email hi para, copy sw ra. ChatGPT khou tei patlou ra, reply to this mail saying this, this, that, luai he. Copy sw ra, customize sw ra, minute khat. Proposal kasiam o. Hei sw, hei sw, hei sw, hei sw. Lairik chammei nangniw ni. Sei hei, ana ganv pu khay guang e, khou tu ni 11 class pu ta bam the kamei ne. Nura rei zingmang tei, within 1 hour, artificial intelligence sw la twna, katuang topic, chapter 1 to end, within 1 hour, summarize lesson ai kasiamhlou ngam di. Artificial intelligence sinswna. Doi. Nangniw taw zu khou subject matter khou, ramkhan lam khou thay ning e twna karammei tha. Khat singga dam makmei zuk di the ta. YouTube khou kandih khou phau liang, phau liangmei uza pang ni nai the. Your teachers are here just to guide you. Artificial intelligence, YouTube, Google, taw Gemini, artificial Meta AI. Than ni, than nimei nang confuse nai, na naimei tei than ra bo khou. Khat sini thay dat mak khang kage mak khe. Class geography, nang nai zingbangc ai prepare swmei ta. Summarize lesson, geography, chapter 1 khou rui luai pa, pung khat lungc khou ai prepare sw ngam di sina. Tingkum khat cham bo khou nangniw kum thay mak kha. Repeatedly 1 week summarize tei pangan pangan la twna, one topic, another topic, in depth tei gu khit, gu khit, gu khit ra tei, bu thum khou nang tuang topic guay thay duk nuhmei zuk di di sina. Thay ni tu thay na ni. Tiki thu, artificial intelligence hei heart mai. Heart mak ti bi zaeng khou rui, zianmei mai, feeling mai. Hei zaeng rui na good human being, maansei twmei thu good human being sw nina de tw tuang ti ci. Reason number 1 the a. Number 2 khou rui na, technology kau thau. Kandih kapwm hei weapon hei gay gaymei weapon, nuclear weapon tabui tabui nai ngam. Tara khou seiluan sw bammei zau. Nei kanei Palestine kanei Israelmei swna khou tei ni how ding the. Bomb azu kau la twna maansei azu ta swluai kamei innocent people. Ukraine kanei Russia sw ta de. Ukraine khou bammei, alau nunc, ngasatna nunc, kapui kapu kai khou bammei ram khat sin sw, innocent swna kakhuay makmei guay ta bomb rui na kau kasilou ngamna maansei thei bammei tei tabui zaeng. Dora nai taw nai na, ai Mumbai khou rui pare, 7 pi nai, India mei rui Pakistan khou bomb pakai bammei nai tei ai pat tuang hina Mumbai khou. Aniu tuang flight ni around 150 flights cancel that day. Atuang flight ni 1.5 hour, 2 hours delay sw. Delay swmei twna kumam khou rui na Imphal khou kaina, kai landing sw khang sa di sw nu mana. Samku hanna lana, samku ta diki hover sw ngan laki land sw khang ta damei thau mai ta dat. Samku ta lana Agartala khou na thau han nganna patna taw dat ta tuang. Tabui zaeng khou rui na Pakistan khou kai bomb pakaina mei thei bam tuang. Mei kandihmei guay hei taw thu weapon nai ngam thina. Kakandih, kakandih khou tei ready sw ngam bam tuang thina. Meic gay makmei leader kung phungc ngai phungc gay e tui thei bomb na pat thau ni. Kummei tei kandih sw munlou nuh puni na se. This is number 2 reason. Nangniw meic gaymei ta demand sw puni tw bam ya. Leadership sw khang, Prime Minister sw khang, Secretary sw khang, key position kandih khou tiiphung khang nangniw ta sei khou rui na thaumei tuang zuk, ta kamei zuk ta tei alpha generation, taw hei beta generation sa bam technology. Meic gaymei rui na leader sw mak ge thei, bomb ta pakai tho twna kau thau ta tiam tiam thau e ta kandih sw munlou nuh puni na. Ni, kalung puam simei, khaenglou thay makmei, chuzaeng thay makmei, mi kummei nunc ta rui leader kuna phungc thau e tei kandih sw munlou nuh puni. Hei zaeng rui na good human being demand kau bammei hei, hei zaeng rui. Kumna nangniw hei meic gay ra pui tu thei, good human being sw kan tei, technology sinsw lana ramh khat lam, ramh khat lam, ramh khat lam khou nangniw ta piu nuh tut kani de. Taw khou rui guang tamei zuk khou tu. Kazaeng tu artificial intelligence is there to help you out. Ni, sei hei ai project kasiam thay mana calculate sw thay makmei, for example, degree tu project kasiam tu internal rate of return khou ru twna sa bo ai khou thaymei na. Tiki artificial intelligence tei pat ra. What is the ideal IR? Please tell. Khuat duak, khuat duak, khuat duak, khuat duak. Nang khuat ta bang kage mak khe. Nang ta khalou ngam kadi na. Dai, kummei ki, nang kage naimei twmei tu nang meic gay ni nai. Nang lwm nuh ni nai. Kummei tu thei, nang rui rui bam bampui bam tei gay pan de. Sei hei, meic khou tabui sw khang, first khou nang ram, nang ram, nang lungc bammei kailuangc tei kasiam twn rey tho. Kanei khou nang tuang district, nang tuang district tei kasiam twn tho. Sei hei, covid guang the, kum the, ka u tu bam nuh mana nang kailuangc khou pak pat ngam the, aniu chabuan guay. Meic gay kate aniu charinmei tuang taanv tin khalou na. Aniu tuang chabuan guay ta tei gang pak khang karam rau khou ni. Train khou ganv ching thum bam the, ching padeih bam the, Bangalore khou ding bam the, chari thau ra bo. Ceylon ri sw thau tei pak ngam pat dam ni ta. Simei tu bammei guay tei bam nuh mak ge ta ru de. Alau nunc nangniw guay. Aniu lungning thu class 10 luai thei Lungmei khou bam da zi the tu tuang. Imphal ta kan de. Imphal khou rui chu di ni. Imphal khou bam dat tei the, Delhi ta dang de. Thau rui na Gandhi kasiam khang. Ni, South Korea mei rui guang kasiamlou ni tuang e, Japan mei rui guang kasiam tuang e. Nang ra nunc rui nang ram kasiam de, nang kailuangc kasiam de, nang tuang district kasiam de. Japan dai thau bammei hei, South Korea dai thau bammei hei, India mei pu rui guna kasiamlou tina hamh e. South Korea mei na tei dai thau lana ka Gandhi kasiam tina de. Nangniw rui thaylou nimei hei. Thau rui na, Japan mei dai thau bammei hei, Japan mei na tei la rui hei lana, karam khou lungc la twna, karam ka Gandhi ta kaniw rui kasiam tina de dai thau. Lungmei dai thau ni tei, Lungmei mei na guay rui kasiam de. Lungmei district dai thau ni tei, Lungmei district mei na guay rui kasiam khang de pla. Tamenglong dai thau ni tei, Tamenglong district mei guay rui kasiam khang de pla. This is the fundamental reason. Ni, tiki aniu nangniw tu kum the, tat ni twna, tat khang rana, ai tat nganvna khina guang bam nu he. Introduce sw ta ni mana. Ni, kum tina. Introduce sw pui ganv khou, Korea mei na le, Japan mei na le, aniu khou thum ding the sa khou na, America khou na, introduce sw. Hi, I'm Yokota. I'm from Japan. Wow, I like Japan. Tu the zi, ni Japanese mei pu tu kata. Korea mei na ni sa the. Hi, my name is this. I'm from South Korea. Wow, Korea is a nice place. I want to go. Aliang Tara. Hi, I'm Dimwang, I'm from India. You doesn't look like Indian. No, no, no. You heard about Northeast? Where is Northeast? You know Manipur? Huh? You know Rongmei? No. Thek tho. Sa rap bo khou, wow. I know your country, I like, I love it. Sa ti mei zeng ngai mana. Than, sa tiam, thay mak tiam, san tiam, thay mak tiam, thay tiam. Thek tho. Hei zaeng khou rui gin da zi the, aram tu pat kan de, akandih kasiam khou tei tu tuang zi. I'm Rongmei tu bo khou, wow. Tu khang tei, aniu kasiam da khang kage hei tu. I'm Inpui tu khou, wow. Sa hei nangniw pang khou. India khou, tau lungcgaymei zau zau. Bill Gates. Tau artificial intelligence kasiammei pu di thau ya. Ha? Somebody is telling there? Thau. Ya. Elon Musk ni. Jack Ma from China. Azim Premji for India. Mukesh Ambani, mei ganv pangu hei. Aniu Zeliangrongmei na the tu kha. Ganv zu cho ya. Only five people, right? How many of you are here? If five of you become billionaire, kandihmei guay rui zauc thay kani di the pla chi. Ai sa thau rey bammei di hei ti the. Nangniw pang hei zu khou guang tuang bammei pang khou rui na, khou bamna bamna billionaire cha pat pi nai. Nang zat ti ta ni, meic rammei bam tu ta na introduce sw ta bu ganv khou, wow. I like your place, your people. Sa dat pan thina, kazaeng thu nangniw ta zauc thay pan thina, mi kandih rui. Zauc thaymei zat ti sw. Sei Chinamei ta kum zauc thay bam ding the. Meic rammei rui. Ni, aniu ta zauc thay makmei tabui zaeng. Hei ti kalou. Khat rui na, nangniw meic gay la, nang kandih kasiam nimei sa bammei khou sei ri sw thau dat mane. Karam karam tu guang ni thau dat ti si. Imphal khou bammei nunc si Lungmei ku ni thau na. Bomb pakei ni tro. Bomb pakei nimei thau ta target sw rey liang puni bo. Populated cities. North East khou ta ti Imphal, Guwahati kamei ta target sw rey ni. Kum tina sing tu paku ni thau de. Tabui zaeng. Bomb pat ni khou na paku ni mak khang kalam nai na. Nang kandih ta kasiam rey nuh mak da. Bam gaypui bam. Bam nipui bam. Maansei rui gin guang nipui bam. Lungc gaypui bam sw. Sei nangniw tuang leader guay zauc. Nang nam nang ram khou. Syan how tu pi zaeng. Ram dui zaeng. Agayna chit din bammei tei nangniw dai thau tu khou. Nangniw mei tei sw bam da ni da. You have to change. Nangniw rui kalai nina ti nai ta. Sei hei Tokyo khou gin gut pi ganv khou pri ai ra tan tan bam tuang e. Tazuangmei pu kai khou nap tu ru khou na gut tiki mi nei zingbangc ta. Tazuangmei pu rui kum sa bo. Bhaiya, the whole night. Zingbangc ruan thangna nang ta bam ti tu, nang ta ganv kat sin chialou tu mi tu, Tokyo khou tu sei. Bauna sa tu. Aniu bam khou na sin zingbangc chaeng ruan thang nuh mak ding e aniu thu. He, nian the, ta pariu, bizaeng khou ra. Imphal kai tiu nangniw ta zingbangc tat thangc ta tu bera mai samei nai da. He, nian the, ta par tu, meic simei ke. Aniu bam khou na si kum bammei tu tabui zaeng. Bam gay makmei kailuangc se, na nei khat ai sa bam tu. Nam khat khou ai talouna. Lat gaymei kailuangc the ha. Nam tei case swna bammei kailuangc thena. Seiluan hei, Imphal khou kaumei kanei lat gaymei luan zauc rap tiki. Aniu Ruangmei guay hei taimei le lungc cham gay pun de e. Sa tiki hei, gay chang palai. Nei khat aniu ta nimei kumna sw thau ding thu mu lungc cham nuh plu Imphal khou taimei guay ta. Okay. Kumti thu kaumei kailuangc thu aniu lungc tei khang thu kum mu hei si chui bam dai kaumei daeng khou lungc nuh palai aniu guay. Very good. Kou nang ram khou thu. Sa tiki rey rey tu. Karam khou kani guang ta tiki case rui padik le lungc cham nuh mak da san thena. Kumti thu Ruangmei guay thu tipuk lan ta lungc tang da. Taimei le ni lungc cham nuh tuangmei tu, kaumei le ni lungc cham nuh tuangmei tu. Karam khou guang ta tiki case ruina padik. Agayna, nuaina na, lungc cham nuh mak ta. Tabui thu lungc khang. Hei zaeng rui nang kandih khou tei. Nang ram kailuangc khou rui thauna, nang tuang district khou rui kathauna. Kasiam rey khang. Lungc cham nang the. Ni, meic rav bam kandiu. Ruangmei rammei ki tei, Inpui, nangniw bam bammei zat khou bammei guay hei meic rav bam kandiu. Kummei ki, rav bammei maansei tei, meic gaymei, lwmnuhmei, meic sang kasiam pat tei nuh the. Ni, lat dau samei tei, nangniw bam khou billionaire ganv pangu nai ti nuh ti ke. Ai example khat salou tu puni, Azim Premji twna samei pu tuang pri ai, ra bammei tei ni chulou khang the. Kamei ruina contribute swloumei hei 2,40,000 crore. Azu ya? Very good. 2,40,000 crore hei donate swlou tuang tina si. 2,40,000 crore ta bammei hei Manipur budget hei tingkum padeih pung tuang budget kum tuang the. Hei kakhatna puri donate swlou tuang the ya, India mei development khang ta. Nangniw pang khou, mei kumna donate sw ngammei nai tui tha. Kati kati namei ramzaeng la gay bam na kha. Tau ai sa bammei point ha, nangniw thuan dau syan dai sin dat pi tang, meic gay khang kage nai pla ti. Nang rana khang, nang rana khang twna ai 2,40,000 crore donate sw ngammei pu twna, Zeliangrongmei ram guay hei akhang lu ni the tu thau ti tu. Kailuang guay sw katuaklou ngam twna la nang khang na, nang khang na, syan rui invest sw kai la twna, nang tuang vested interest khou rana, syan invest sw la twna, kathau karang, kathau karang khou rap tu tei, kandih ta karang pru rou lou kandi ke. Lungc gay la twna, meic gay khang kage nai tu. Sa Azim Premji rui sw bam kumna lungc gaymei tang, nang ruina 2,40,000 crore donate sw ngammei na sw dat khwan ni ti tu. He, Zeliangrongmei. Nangniw rana ram kakiakna zaeng la gay bam nang khe. I will donate 2,40,000 crore across the globe. Zeliangrongmei ram expand sw ta ro khou. US khou tei Zeliangrong colony US 10,000 crore lu tho. Canada khou 10,000, 10,000, 10,000 crore hei guay lu tho. European khou mei khou lu gay tho. India mei tuang cosmopolitan city guay khou tei lu tho. Tu kai rap pi nai. Aniu khou nai bammei limited swmei ram tei agay bammei khang swan. Go on, expand your land. Tui ti tho. IAS sw ramei tei billionaire sw bammei ru khou ta meic kagay kualou dei thei. Sarinmei tuang suaihiam the pla chi zat kha. Kamei ki nang billionaire sw ra vested interest khang taanv taanc thau ding the, karang prualouna de. Thau tu ti ai la khang profit. Tipaimukh dam thing da tini ai kazauh lagi syan la tu khang. Ram khat sw thau da tini ai kazauhlou sw khang. Kandih ta karang prualou. Hei zaeng ruina meic gay rey khang kage nai tu tu. Nangniw powerful sw thau pui ganv khou, syan sin thau pui ganv khou, ngam nai thau pui ganv khou, Kaniw ningting nai thau pui ganv khou, meic gay mak ge tu tha, you will become most dangerous human being twna samei tei, nangniw amu nuh mak khe, top priority tii ni the. Zaeng khou ruina, asei ha, kham khou mi lam khou ai salou nimei ha, school bai thu, Imphal tu tat ti do, tazuangmei school guay ka tat ti do, mei lam hei dinc hak ni tuang hamh the. Imphal khou nai bammei school guay tei nangniw zauc tiu. Rote learning de, memorize sw la twna, mark phang la twna, result gay khang e the. Nangniw ta taw sa bammei tuang human being, good human being lam khou, chap chana cham ni tuang hamh mak ge na. Kum bam sini tat kani de sa the, it's up to you. Kummei ki, good human being sw ni nai twmei tuang top priority lou la twna, charynpui ram cham cham nimei school tu mak khe. Mi overall Indian education system khou de fail sw bammei. Taw hei Finland tuang education system, Japanese education system zauc tiu. Kaniw khou tu nai e mi ha. Sa hei Tazei Public School khou kasiamhlou bammei ha, meic rammei tuang education system guay tei lou guang la twna, the importance of becoming good human being ta realize swpui zaeng khou ra, Tazei school khou thu mi hei top priority louna cham bam tuang the. Kumna sw tuang, sa hei oja nunc guay khou rui nangniw witness sw puni. Value education khat nai puni. Kaneimei khou ruina, every week taw sa bammei value system, lwmnuhmei lam, corruption gay makmei lam, zian thaymei lam, chakhwang lam tei hapta hapta khou topic lou puni. Oja guay ruina first period khou baihmei subject khat sin cham thau mak khou, mei lam tei sa rey puni. Kazaeng twmei rui dinmei kaba thu, ningting baihmei lam mak khou nang meic gay rey nina di. Meic gay mak ge tu thei mei kandi sw kasilou khana di. Hei zaeng rui top priority de twmei tei lian tuang the a. Khou ruina assembly khou warden rui mi tuang hapta khou di thu respect twlou e thei, respect hei adih gay bo twmei tei, chap chana nei bam puni respect lou. Brainwash swlou khang aniu khou, nangniw daic thau tu pui ganv khou meic gay khang, chakhwang sw khang, lwmnuh khang, mi hei focus sw hangmei thiak khou kasiam bam tuang the. Ndina Tazei school khou ruina luai patmei na guay ti thu, taw sa bammei good human being khat khou tu sw puni. Good human being khat sw kan the. Kumtina sei nangniw kakhan katilou da thu, tabui tabui sw bam sini baihmei nangniw ningting ngam syan sin mak khou meic gay rey nina de twmei. Mei khou tabui zaeng kala tu ai sa thau rey kamei tei, nangniw la ni la zi, sa bam khou tu meic si si nu de tu tei nu dan tum the sap la. Kandihmei rui nang meic gaymei tei nang ta select sw ni tu hamh tina, UPSC exam ni select sw tuang e, khou rui baihmei position khou ni nang ta select sw tuang e, khit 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 na kumna meic gay makmei guay ta tu katang pat thau pat tina. Kazaeng tu artificial intelligence rui, technology rui maansei phaan tei ta nuhmei gay tha gay thau tipui zaeng. Ni, hei zaeng ruina very very focus swmei thiak khou, charynmei thiak khou focus sw la twna meic gay rey. Kumtina Bible khou, Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and then all these things shall be added unto you tw bammei kaba tei hei ti de. Reyliangmei khou Ravguangc guang ni khatni chumhmei phu rey tw bammei khou nangniw ravchaptat rey u, meic gay rey u pla di. Then the rest will follow. Nang meic gay reymei tang, ravchaptat rapmei tang, syan nai, ngam nai, ningting nai rap tei, charynpui ram gay ti thimei ti thu. Mei kummei maansei khat khat sw khang sw tho twmei tei, tawmei first session khou tu ai sa rana luaimei sw kan the. Niw second session khou ruina career path, nangniw career kumna select sw khang, khou ruina education tuang baihmei tuang objective sw nai chu twmei tei second session khou ruina salou dat khang the, thank you the.